Autoridade Munisípiu Likisá sei fó apoiu ba servisu inspesaun no fiskalizasaun iha Munisípiu Likisá. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, iha kinta ne'e halo avaliasaun ba servisu inspesaun sira iha trimestre dahuluk iha Munisípiu Likisá. Iha atividade ne'e reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá hateten, sei fó apoiu ba servisu inspesaun AIFAESA ba operadór ekonómika sira iha Munisípiu Likisá, tanba servisu AIFAESA bele asegura saúde públika komunidade sira-nian. Atu ne'ebé atividades nasionál nian liuliu ba AIFAESA nia kontribuisaun ne'e ami suporta 100%. Tanba sá mak ha'u dehan 100%, tanba benefísiu husi AIFAESA nia supervizaun ba buat hirak ne'e kontribui ba bele redús moras sira ne'ebé ke dehan la hada'et ba ami-nia komunidade iha Likisá, liuliu Timor tomak, ne'e nia kontribuisaun boot la halimar. Tan ne'e, se no kazu deteta sedu liu, bele redús angka mortalidade ne'e ba moras hada'et nian iha ema hotu-hotu nian. Ba Likisá, ha'u hanoin katak iha tempu badak iha planu karik, mai iha Likisá ami sein rezerva atu suporta AIFAESA. Ami mós iha diresaun ida naran seguransa alimentár, maibé tanba pezu ne'e ladún saida, ne'e mak ami konsidera katak AIFAESA mai tan ne'e reforsa ami para atu bele identifika di'ak liután, kontrola másimu, liuliu ba fornesedór sira ne'ebé ke fornese ai-han ba vendedór sira atu kompra. Talvés ami sei labele identifika detalle, maibé ho AIFAESA parese ke másimu liu. Inspetora Jerál AIFAESA hateten, inspesaun no fiskalizasaun iha mós risku ba inspetores AIFAESA nian, nune'e presiza iha apoiu husi autoridade lokál, nune'e inspesaun bele la'o di'ak. Ami mós hakarak agradese mós Prezidente Autoridade nia reprezentante ne'ebé mak disponibiliza ona fatin ida-ne'e ba iha AIFAESA atu hala'o nia servisu, hala'o nia atividade ba loron rua. I apresia mós katak Prezidente Autoridade nia reprezentante hatete katak kuandu AIFAESA tun mai iha hala'o servisu iha terrenu, liuliu iha Munisípiu Likisá, husi parte autoridade sei apoiu másimu. Ida-ne'e agradese tebetebes, tanba inspetores sira tun ba iha operadores ekonómikus sira-nia fatin, ka fatin estabelesimentu, mós iha risku. Tanba ne'e mak sei iha duni protesaun husi autoridade lokál, ida-ne'e agradese tebetebes. Iha inísiu tinan ne'e, AIFAESA apoiu husi ekipa konjunta husi liñas ministeriais sira, halo inspesaun foku liu operadór ekonómika, liuliu empreza distribuidór sira iha Dili. No tuir planu iha fulan hirak tuirmai, AIFAESA mós halo fiskalizasaun iha munisípiu sira, liuliu munisípiu ne'ebé iha fronteira. Daudaun ne'e AIFAESA mós seidauk destaka funsionáriu AIFAESA sira iha munisípiu sira, inklui RAEOA, tanba rekursu umanu la sufisiente. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.